Tripura hasteo thwngrwng boyar belai kheno tabuk tunglung tunglung wngwi tongo joto thwngrwng bodol, jotono jani jani hababo ongkhorjak tabuk. Tipra Mothani phaisingtwino haino hai mangpili kasawi phaikha, sangno salo kaisa pandani bisingtwi 27 Kalyanpur Assembly achukthaini bisingo khopjak Twisa Rangchak kamini lukurok Bubagrani thansani khorangno khwnawi CPIM BJP bodol yakarwi 42 nukhungni 142 voters Tipra Mothani mana romphailaikha. Pandao manjagwi kha ADC haphangni samung chariphang adong borom gwnang Komol Koloi, ADC haphangni samung chariphang adong okra yakchu mwchang Animesh Debbarma borokno lamsogwi yachak sukha. Yachak sumani pandao koktwma thumnairokno mwchang Animesh Debbarma sakha, Bubagra thansani chobao joto Tiprasa lukurokno phainani bagwi kobokha. Hambai ma rwo kok sana jora rima bai. Ang bigoto chwng CPM sorkar chai thangphuru bo chwng chini Tiprasani kunu chwng develop maya, mane chini Tiprasa banchinani kunu lama uddog maya ni bagwi BJP double engine sorkar phaimani pore chwng obo do chini poriborton no chini Tiprasa bumung bara rokni bagwi. Hingkhe obo bo chini poriborton nukjaya ni bagwi ang tini mo Tipra Motha Bubagrani netritwe Bubagrani je naikolma bai ang o jaga mo Tipra Motha o banner ma rw. BJP ni nwng bo ako poto tong? Ang BJP ni member Santinagar GP, Khowai RD block ni bising khopjak tongnai. Nini bumung khe? Ani mung Jagat Kishore Debbarma. Panchayat ni 42 family borok BJP yakarwi tini Tipra Motha o phaikha, ebong 142 voter borok bai phaijak. O lamsokmani pandao chwng tini oro uposthit tongo, chini borom gwnang EM Komol Koloi ebong chini TWF ni state leader Monihar Debbarma ebong oro BJP ni no khoroksa member tongmani bo, bini member no yakarwi bo Tipra Motha o hapjak. Kwbangma oro 142 voters tini phaikha. Phai nischoi omo Kalyanpur Bidhan Sabha Kendro o Tipra Motha phainai chongmari o jitinani bwkhago himwi tongo hwnwi chwng uansugwi mano. Hambai.